Moi roztōmili, posłuchejcie cosik ô jesieni. Ôna chnet do nas przidzie. Dziś ô snoci, czy za jakiś czas przidzie jesień. Ô kierej to żodyn niy wiy. Bydōm to ô tym rządzić bez mala w radiju a w telewizorze. Ale gdo posłucho, a sie podziwo do pudła, kej świat sie dokoła robi coroz szumniejszy. Piyrszy jōm uwidzioł Józef, jak zamiatoł liści pod wielkucnōm trześniōm. Wiater zaczōn fukać, a wszysko, co było na ziemi, chnet zaczło tańcować, zwyrtać, a sie kulać na wszyske strōny. Z tymi liściami tańcowała ta paniczka, kiero ich już porã dni szumnie sztrajchowała strzybnōm, złotōm a czerwiōnōm farbōm. Józef, jak jyny uwidzioł jesień, to mietłę postawiōł pod stodołōm, a poszoł raczyj rychtować kōnski drzewa, bo naozajst jego babie chnet bydzie zima. Potym jesień uwidziała Zofija, jak drepsiła po polu, a pod butkiym poczuła cosik twardego. Kamiyń to niy bōł, ale przeca że ôrzech. Wziyna go, ôdewrziła, a w postrzodku była szumno gębulka młodej dziołchy. „To je ta jesień”, pomyślała se Zofijka, a nazbiyrała tych ôrzechōw pōł dzichty. Potym Hyniek, co siedzioł pod jabłōnkōm, dostoł jabkiym po głowie. Synek sie gans nasroł, podziwoł sie do wyrchu, a dołby se aji packã urzazać, że widzioł jesień w zielōnym spodku, pomiyndzy liściami, jak trzepie szumne czerwiōne jabłuszka. Niyskorzij jesień uwidziała aji Hanka, bo zaszła do zogrōdki, a wszymła se, że knobloch, cebule, a aji banie jeszcze ôto porã dni były zielōne, a teroz sōm zdrzałe, jakby gdosik zrobiōł to, że godziny idōm warciejszy. Po tym, jak to wszysko targała, to poczuła, że cosik wōnio. A to była ta paniczka jesień, kiero se nakroła tej cebule a knoblocha, bo dostała rymy z chłodnego wiatru, co nim fukała po gruntach. Jesień uwidziały dziecka, kiej targały maliny w starczynej zogrodzie. Na każdōm jednōm, co strkały do gęby, sie dziwały, a ty maliny sie do nich śmioły, jako ôrzechy do Zofije. Iny że ty maliny były tak słodki, że dziecka iny zawierały ôczy, jak ich jadły, a jesień każdymu jednymu z zalistkōw pokazowała te nojszumniejsze a zdrzałe. No a jesień uwidzioł aji gazda, bo krowa Gwiazdula sie zaczła biegać, a zielōnej trowki, co jōm żrała, je coroz miyni. Prawiōł, że jak wykludzoł Gwiazdulã chnet rano, to była mgła jako mlyko, a jakosik baba lygała na trowie, a kulała sie, coby już niy rosła. To bez mala była ta paniczka jesień. Starka niy musiała ani radija posłuchać, że tam rządzōm ô piyrszym dniu jesieni. Stykło, że zawrziła ôczy, a słōnko jōm połechtało po licu przez listki, kiere giboł wiaterek. Podle tego, jak to słōnko jōm grzeje, chnet wiedziała, kiery je miesiōnc, a że już lata niy ma. Miała stareczka takownōm ławkã w zogrodzie, na kierej siodała na każdo, a chnet wiedziała, eśli rok sie zaczyno, je w postrzodku abo na kōńcu. Inakszyj jōm to słōnko kapkã pogrzoło pod kōniec września, a ôna chnet wiedziała, że paniczka jesień prziszła. Tuż dobre, a co ze starzikiym? Widzioł jesień? Tuż toć, bo jak iny starce na ławce zabyło zima, to prziszła do chałpy, a kozała mu zahajcować w kachloku. Podziwoł sie chłop za ôkno, a uwidzioł jesień, co zbiero patyki ze ziymie i szczy deszczym, a ducho chłodnym wiatrym. Ale to niy była młodo dziołcha, ani żodno paniczka, to była jakosik staro, zadudrano baba. Musi sie każdy podziwać dokoła, a uwidzi tōm jesień, kiero szumnie świat sztrajchuje, ale ôna poradzi aji fuknōńć chłodnym luftym.